Jeszcze raz dobry dzień, szanowni państwo. Dar kartą sveiki visi, mėly visi. Troszeczkę zwaruszony, to może być nie zawsze będzie prawidłowo mówić po polsku, przepraszam. Esu susijaudinęs, ne visada teigiamai, lengvai kalbėsiu lenkų kalba. Учился польskiemu na literatury. Mokiausi lenkų kalbos lyderiadoje No troszeczkę coś wyszło. ir kažkas truputį pavyko. Troszeczkę wyszło. W tym biznesie ważne więcej słuchać niż mówić. Šitam versle yra labai svarbu daugiau klausyti negu kalbėti. I kiedy ty dużo słyszysz takie historie i inne rzeczy, które mamy na lideriatach, to wszystko będziesz uczyć się i rozmawiać, i myśleć, i coś działać. Ir kalbėti, ir mąstyti, ir kažką daryti, jeigu atvažiuosi į lyderiadą ir išgirsti kitus žmonės, ir tu tai išmoksti. Bardzo wdzięczny Nature Sunshine za swoje zdrowie, za tą drogę, którą mam. Labai dėkingas Nature Sunshine už savo sveikatą ir už tą kelią, kurį dabar turiu. No teraz mam 56 lat. Dabar turiu 56 metus. Nie zawsze daje mnie ten wzrost i to bardzo mnie cieszę się. Ne visada duoda man tiek metų ir aš tuo labai esu patenkintas. Ale tak było nie zawsze. Bet tai buvo ne visada. Każdy z nas ma tu drogę zdrowotną, która przywiezła nas do tej firmy. Kiekvienas iš mūsų turi sveikatos kelią, kur šitoje firmoje patiriam. W różnych wykładach gdzieś tam mówię o swojej historii podrobnie, teraz nie będzie. Kai kuriuose pranešimuose sakau apie savo istoriją smulkiai, bet dabar tai nekalbėsiu. Mam powiedzieć, że moje pierwsze obrazowanie, moje pierwsze wykształcenie, i jestem inżynierem. Esu inžinierius. Drugie, ja służył w wojsku, to można powiedzieć, że wojskowy. Antras tarnavau armijoje, nu tai armijos laipsnis. A po armii ja pracował na piekarni. Vėliau dirbau kepykloje. I wtedy ja postąpił do Medycznego Uniwersytetu. Ir tada įstojau į medicinos universitetą. I jestem z zawodu lekarzem, ginekologiem, położnikiem. Esu gydytojas ginekologas. To były i jak dzisiaj mówili, to też Bóg prowadził mnie potem w różnych drogach, żeby w jakimś czasie dojść do Nature Sunshine i mieć różne wiedzy I doświadczenie, żeby wszystko to połączyć i już tu zdobyć sukcesu. Kaip matot, mano gyvenimo kelias buvo skirtingas ir tas gyvenimo kelias man davė patirtį, kur vėliau tą patirtį galėjau pritaikyti čia Nature Sunshine ir pasiekti laimėjimą. Tak. Kiedy był inżynierem, to izučał ekonomikę. Kai buvau inžinierius, mokiausi ekonomikos. Kiedy był w wojsku, to izučał różne sposoby zdobycia informacji. Kai buvau armijoje, tai informaciją mokėjau išgauti arba sužinoti, kaip yra. Nie wiem, co było na piekarni. Nežinau, kas buvo kepykloje. Może być za dużo gorąco. Buvo labai karšta. Nie było czasu na to, żeby pospać, postojać, ciągle czas może pieči nocą, dnią. Nebuvo laiko, kada pamiegoti, kepiau dieną ir naktį. Może by to był czas pomyśleć o innym stylu życia. Tai buvo gal laikas, kada pagalvoti turėjau apie kitą gyvenimo stilių. I kiedy już studiował w medycynie i z pierwszego kursu pracował w szpitalu Pogotowie ratunkowe. Ir kaip dirbau ligoninėj ir kaip dirbau greitąją pagalbą. To więcej dowiedział się, że życie jest takie, że często ono jest nowłoskie między życiem i śmiercią. Ir ten greitoji pagalboj sužinojau, kad gyvenimas yra kaip siūlo plaukas tarp mirties ir gyvenimo. Żeby stoić, oceniać życie jak dar Boży i więcej to oceniać, że jest, jeżeli to masz. Ir supratau, kad gyvenimą turi vertinti kaip Dievo dovaną, jeigu jį dabar dar turi. I miał problem zdrowotny i to wiedział, że mnie medycyna tradycyjna nie dopomogę.
Ir turėjau sveikatos problemų ir supratau, kad natūrali medicina, mūsų medicina man nepadės. Trudno teraz powiedzieć, ale w 23 lata ja nie wierzył, że dożyję do 26 lat. Kai buvau 23 metų, netikėjau, kad išgyvensiu iki 26 metų. Co niedzielę miał pogotowe ratunkowe. Kas savaitę man iškviesdavo greitąją pagalbą. I do tego ja uczył się, że lepiej i lepiej, Ir mokiausi, kad vis. żeby dowiedzieć, Mokiausi ilgiau, kad žinočiau daugiau ir daugiau. gdzie to klucz zdrowia. Kur yra raktas mano sveikatai. Dlaczego medycyna może wszystkie diagnozy zdiagnozować, a nic nie może zrobić. Kodėl medicina gali diagnozes visas parodyti, bet negali jų panaikinti arba išgydyti. I jako inżynier ja widzę, że mamy wchodzić informację jedną, a w medycynie решения byli nieprawidłowe. To ja Kaip- jako inżynier, nielogiczne to. Kaip inžinierius supratau, kad informacija yra medicinai, bet supratau, kad jie nesupranta. Ale wtedy był młody lekarz, studiował. Jak to mógł sobie zrobić wyzyw profesorom i innym akademikom medycznym? Tada buvau jaunas gydytojas, kaip galėjau iššūkį kelti profesoriam ir kitiem aukštiem gydytojam. Szukał różnych rozwiązań. Ieškojau sveikatos sprendimų įvairių. Dużo czytał literatury. Daug skaičiau literatūros, Zajmował się zielolecznictwem, homeopatią, homeopatija, różne žolės systemy gydymas, oczyszczenia organizmu, valymas kūno. medycyna wschodnia, różne źródła. Ieškojau begalį informacijos. Póki nie znalazł. No wtedy jeszcze nie było odpowiedzi, gdzie wziąć ten związek, że jeszcze nie było nutrycjologii, jeszcze nie było w naszych krajach nutryceptyków. Bet tuo laiku dar nebuvo nutriciologijos ir nutriceutikų. I pierwszy raz to ja już dostał w 1995 roku. Od wtedy ja jestem nutrycjologiem, lekarzem nutrycjologiem. Poproszę powtórzyć rok. 65. 95. 95 metais jis tapo gydytojų nutriciologu. To już zajmuję się nutrycjologią więcej niż 30 lat. Užsiimu nutricologijos mokslu 30 metų. Mam na szczęście dużo swoich kolegów, z kim na wsparcie to zrobili różne schematy. Dzisiaj już słyszeli często o Arkadiuszu Bibikowie, to jest mój partner, tak samo jak Marian i Pelagia razem. To też jest mój partner i mam jeszcze sporo takich fajnych specjalistów, którzy w gronie my idziemy do przodu, dajemy wiedzę, informacje i dajemy już taką możliwość na wsparcie na zdrowie razem z Nature Sunshine. Šiandien džiaugiuosi, kad turim tokius verslo, aš turiu tokius verslo partnerius, kaip šiandien daug girdėjau apie Arkadijų Bibikovą, turiu verslo partnerius Marianą ir Pelagiją ir būtent mes visi kartu galim duoti galimybę būti mums sveikesniem. Nature Sunshine dla mnie to czwarta firma marketingowa. Nature Sunshine tai yra ketvirta firma MLM. To już wiedzą, jakie jest produkty w innych firmach, mało wiedzy marketingów różnych. No, Žinojau, kokie yra produktai, kas yra marketingas. a moje wykształcenie pozwala liczyć cyfry marketingu, dawki w produktach, jako lekarz i to oceniać już jak specjalist, tak? Ir aš kaip gydytojas galėjau skaityti etikečių sudėtis, kaip ekonomistas galėjau skaityti skaičiukus ir tai man padėjo labai. Dlatego Nature Sunshine to wybór bardzo od mózgu, od dużej pracy, że co jest dobre, co jest niedobrze, jakie jest warunki na rynku. No, duży wybór zrobił przed tym, jak wybrał Nature Sunshine. Nature Sunshine pasirinkimas tai yra iš proto, iš galvos. I kiedy ja zobaczył pierwszy raz informację o tej firmie, o tym marketingu, o tej historii samej kompanii, to powiedzcie mi, jak to było. Przychodził ja po robocie, leżał na sofu, brał taki
такий jeden listik, gdzie z jednej strony była historia i zdjęcie biuro w Stanach Zjednoczonych, z drugiej strony tabelki po marketing planu. Ja czytał to gdzieś 25-30 minut, odkładał i leżał i uśmiechał się. Pirmą kartą, kai susitikau su Nature Sunshine, tai aš atėjau į namus, atsisėdau ant fotelio, pasiėmiau lapą, kuriame buvo pirma apie firmą, antrame puslapyje buvo verslo planas. Visą tai struktūravau 25 kartus ir gulėjau ir svajojau. Tak było codziennie, tygodnie. Ir taip kiekvieną dieną tą patį sėdėjau ant tos fotelio, žiūrėjau po 25 kartus per savaitę, tą patį kartojau. Dlatego, że w tej historii kompanii, w tych cyferkach, tabelkach ja widział, jak buduje się struktura samo po siebie, tylko troszeczkę inicjacji i tylko nie mówić o tym, troszeczkę. I świadomi ludzie, rozumni ludzie, do nich dotarnie ta informacja, że to jest najlepsze produkty, najlepsza historia, najlepszy marketing plan, spokojniej, że można dojść do różnych statusów. Aš supratau, skaitydamas nuolat tą planą visą savaitę, kad jis yra toks tobulas, firma yra tokia tobula, kad reikia tik truputį pridėti, truputį kalbėti. Ir visa tai prives tave prie tavo naujų ir naujų vis didesnių statusų. Ale w czym jeszcze była prawda w tym marketingu? Co mnie tak bardzo zachęciło? Bet kas dar buvo tam marketinge taip, kad aš turėjau tokią norą. Do tego miał 3 marketinga. Prieš tai turėjau 3 marketingus. Nie dostał sukcesu. Ir negavau ko laimėjimo, nepasiekiau laimėjimo. I wtedy myślę, Ir tada galvoju, mnie było 20 lat, już 3 marketinga po plecach. I myślę, to ktoś może być sukcesem marketingu sieciowym. Ktoś może zarabiać pieniądze, no nie ja. ir aš tada galvojau, kai 3 marketingus praėjau, kas gali laimėti marketingę? Nu tikrai ne aš. Для kogoś to biznes, no nie dla mnie. Kam tas verslas? Nu tikrai ne man. Nie wierzył w siebie. Netikėjau savim. I dopiero tylko kiedy dostał ten papież i już czytał codziennie, wtedy zrozumiał, że to jest moja szansa. Ir kai skaičiau kiekvieną dieną, savaitę iš eilės, po 25 kartus tą lapą, supratau, kad tai marketingas yra man, kad tai yra mano šansas. No była jeszcze jedna trudność. Trzeba było mieć wsparcie do tego, ale ja od razu nie miałem. Ir dar buvo vienas sunkumas, kad tam reikia turėti palaikymą, o aš to palaikymo neturėjau. I mnie przyszło iść przeciw wiatru. Ir man reikėjo eiti prieš vėją. Идти каждый раз на spotkanie z takim troszeczkę sопротивлением. Ir turėjau eiti į susitikimą tarsi prieš vėjo tą gūsį Ze swojego окружения. ir savo bendruomeniai. Но я увидел ten szans, Bet aš pamačiau tą šansą ten szansę i już nie odpuścił jego. ir nepaleidau to šanso. I dzisiaj teraz много rozmówili, że ja bardzo wdzięczny z siebie za to, że nie odpuścił swojego szansa, choć wokół mnie było wszystko przeciw. W medycynie nie dawali rady, obok mnie nie dawali rady, wsparcia nigdzie nie dawali. Szedł do przodu, tak jak ja widział jedny cel, w końcu tunelu światło, które mnie grzeło, świeciło i to ja wam życzę też. Zobaczyć taką cel w swoim życiu, zobaczyć swój szans, iść do przodu, co by nie mówili obok, co by nie, jakie by przekłony nie byli przed wami. Idźcie do swojego celu, jeżeli czujecie swoim sercem, że to jest wasz szans i tam będzie wasze szczęście. Jeigu jaučiat, kad tai bus jūsų laimė ir jūsų šansas, nenustokit eiti į savo šansą, priimkite tai į širdį
Ir taip kaip aš ėjau ir mačiau tunelyje, gale tunelio tą šviesą, jūs irgi padarykit tai, ką aš padariau. Bardzo wdzięczny za wsparcie osobie, której już nie ma z nami. Это Marina Stepanova, mój sponsor w Nature Sunshine. Labai dėkinga Marinai Stepanovai, kurios jau dabar nėra, už palaikymą. Kiedy w samый ciężki czas, kiedy firma uszła z miasta i nie było biura, niczego, to my z niej razem postawili, że my ten biznes będziemy robić, co by nie происходило. Kas neįvyktų, kai pradėjau darbą Nature Sunshine, nebeturėjau firmos savo mieste ir aš sakiau, padarysiu viską, kad žmonės ją pažintų. No teraz w firmie jestem już 25 lat. Firmoje esu jau 25 metus. Pozycję dyrektor asystent dosiągnął za 2,5 года. Direktoriaus asistento poziciją pasiekiau per 2,5 metų. Długi czas strona SNG to była najszybszej Tai buvo greičiausias avansas iš vis. Pozycję CRD dosiągnął za 7 lat. CRD pasiekiau po 7 metų. Tak jak my. Tak. Witamy w programie. Tak. I kiedy było dziesięciolecie kompanii na rynku Związku Radzieckiego, tak można powiedzieć, tak? Tak jak tam jest jeden oddzielny rynek, 25 rynek, to otrzymał nagrodę jak za najszybszy awans CRD we wszystkich krajach. Kai buvo mūsų 10-metis Varšavoje, aš gavau apdovanojimą greičiausias lygmuo CRD visam pasauliu. Już 18 lat jest w tej pozycji CRD i nie razu nie stracił, żeby nie zamknąć tę pozycję. 8 metus dabar esu pozicijoje CRD ir nei mėnesio nepraradau, kad nepatvirtinčiau savo pozicijos. 8 metus. 18, czy 18 lat. Przepraszam, 18 metų patvirtino kiekvieną mėnesį. To bardzo szczęśliwy roki mojego życia. Tu mówili, że można przeżyć tam ilość żyzni. Razem z Nature Sunshine przeżył ilość dziesiątków żyzni. No. Galima sako keletą kartų pragyventi gyvenimus. Aš keletą dešimčių kartų pragyvenau gyvenimus kartu su Nature Sunshine. Tyle spotkań, tyle ludzi, tyle historii, tyle krajów. Tiek šalių, tiek istorijų, tiek žmonių, tiek susitikimų, Tyle wycieczek. Tyle ucieczek. tiek kelionių. Już boję się trochę. Jau truputį kelionių bijausi. I moi kolegi, moi partnerzy mówią, że inni tak mечтают odpoczywać, jak my pracujemy. Dauguma žmonių svajoja Marzą atostogauti, tak kaip odpoczywać, mes jak my dirbam. pracujemy. No, Tak. to prawda, to prawda. I no, moje marzenia takie dla siebie najbardziej, dla swojej rodziny, dla wszystkich was, żeby Nature Sunshine żyła jeszcze 200, 300, 500 i więcej lat. Mano svajonė asmeninė, mano šeimos, mano verslo, kad Nature Sunshine dar gyventų 100, 200, 500 metų. Co teraz my z wami zaczynamy, Ką mes dabar su jumis pradedam, pomyślcie, jak to даст wolno na przyszłość. pagalvokit, kokią duos bangą ateičiai. Jeżeli te tradycje, które teraz my z wami zakładamy, Jeigu šitos tradicijos, ką mes dabar su jumis kuriam, możemy połączyć, rozszerzyć dalej na więcej ludzi. Jaka będzie ta dobra sytuacja? Kur pajungsim daugiau žmonių ir nešim žinę, kokia bus gera situacija. Mnie bardzo cieszy, że teraz w Polsce jest więcej niż 40 dyrektorów. Labai džiaugiuosi, kad Lenkijoje yra daugiau negu 40 direktorių. 60? 60. No, przepraszam, 60 to już dyrektorów. przepóźnię. Nie liczył dawno. Jak grzyby podeszły. Dobra.
Mamy dwóch członków Rady Dyrektorów, dwie pozycje. Turim dvi pozicijas CRD. To ja bardzo dumny z Polski, z tej ekipy, z tego, co to тут ja teraz widzę i co ja odczuwam w swoim sercu i za wszystko Wam wdzięczny do przodu. Labai ačiū, kad jau šis širdin, būdamas kartu su jumis.